Anns an 17mh Salm thairis air an 25 tha e sgrìobhte: Molaibh an Tighearna, sibhse a chinnich uile. Molaibh e, a shlòigh uile. Oir is mòr a thròcair chaomh dar taobh-ne, agus mairidh fìrinn an Tighearna gu bràth. Molaibhse an Tighearna. Fàilte, a chàirdean, a chum na seirbheis air-loidhne an-diugh, agus taing do Dhia gu bheil an cothrom seo againn a bhith a' cruinneachadh timcheall air fhacal sgaipte on a chèile ged a tha sinn. Tha an cothrom seo againn a bhith a' tighinn còmhla ann an spiorad agus ann an ùrnaigh gus moladh a thoirt dhan Tighearna còmhla mar aon. Tòisichidh ar n-adhradh ann a bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna san 10mh Salm thairis air an 60, agus a' seinn an 5mh rann, far a bheil e sgrìobhte: Ri Dia tha mise a' feitheamh fòs, tha m' anam a' feitheamh ris. Is ann a bhriathar fìrinneach mo dhòchas cuiridh mise. Tha m' anam bochd nas fuireachar a' feitheamh Dhè a ghnàth, na bhios luchd-faire maidne fòs ri sgarachdan nan tràth. Nas fuireachar a deirim fòs ga fheitheamh-san gun ghò, na bhios luchd-faire anns an oidhche ri teachd a-steach don lò. Biodh dòchas Israeil an Dia, oir tha a thròcair mòr, 's ann aig an Tighearna gu beachd tha fuasgladh pailt gu leòr. Agus mar as àbhaist bidh na faclan a' nochdadh air an sgrìn, agus b' urrainn dhuibh a bhith a' seinn no dìreach ag èisteachd agus a' meòrachadh air na faclan. Ri Dia tha mise a' feitheamh fòs, tha m' anam a' feitheamh ris. Ri Dia tha mise a' feitheamh fòs, tha m' anam a' feitheamh ris. Is ann a bhriathar fìrinneach mo dhòchas cuiridh mise. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu mairbh-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Tha m' anam bochd nas fuireachar a' feitheamh Dhè a ghnàth, na bhios luchd-faire maidne fòs ri sgarachdan nan tràth. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu mairbh-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Nas fuireachar a deirim fòs ga fheitheamh-san gun ghò, na bhios luchd-faire anns an oidhche ri teachd a-steach don lò. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu mairbh-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Bidh A Dhè uile-ghràsmhor agus uile-bheannaichte, tha sinn a' togail taing dhut airson a' chothroim a th' againn a-rithist an-diugh a bhith a' tighinn còmhla ann an spiorad agus ann an ùrnaigh. Ged a tha sinn fhathast sgaipte on a chèile air sgàth a' choronabhìorais, a Thighearna, tha sinn taingeil gu bheil e comasach dhuinn a bhith a' tighinn còmhla. A Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh airson nan uile a tha a' fulang air sgàth an ghalair a tha fhathast a' sgapadh, a' sgapadh a-rithist cho luath air feadh na dùthcha agus seadh air feadh an t-saoghail. Tha sinn ag ùrnaigh airson nan uile a tha tinn, airson luchd an dàimh agus luchd an gràidh a tha fo iomagain. Tha sinn ag ùrnaigh airson nan dotairean agus nan nursaichean agus luchd-obrach nan ospadalan a tha ann an uchd a' chàth ann an strì an aghaidh COVID-19. Tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, gum bi do làmh orrasan, gan slànachadh agus gan dìonadh. Agus airson nan uile a tha ann an cunnart, sgàth 's gu bheil aca ri bhith ag obair ann an àiteachan le tòrr daoine eile a' tighinn ann, no sgàth 's gu bheil iad a' fuireach ann an taighean agus ann an flataichean le tòrr daoine eile a' fuireach ann, agus gun smachd aca air suidheachadh slàinte aca fhèin, tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, gum bi do làmh orrasan cuideachd. Agus tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, airson nan uile a tha a' fuireach ann an ceàrnaidhean eile dhen t-saoghal far a bheil fòirneart agus strì agus cogadh. Agus gu sònraichte, a Thighearna, airson muinntir Afghanistan, dùthaich far a bheil fòirneart agus cogadh agus strì air a bhith ann fad còrr is 40 bliadhna, agus ginealaichean air am fàs gun eòlas sam bith aca air ceartas agus sìth. Tha sinn ag ùrnaigh airson nan uile a tha a' teicheadh on dùthaich sin, gum bi iad a' faighinn dachaighean ùra, sàbhailte, gum bi iad a' faighinn fàilte agus coimhearsnachd anns na dùthchannan ùra far am bi iad a' dol. Airson na feadhainn a bhios a' tighinn dhan dùthaich againne, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gum bi iadsan a' faighinn na rudan a tha a dhìth orra, agus tha sinn ag ùrnaigh gum bi ar cridheachan fosgailte dhan a h-uile neach a tha ann am feum. Airson na feadhainn a tha fhathast ann an Afghanistan, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gun tig sìth, tha sinn ag ùrnaigh gun tig ceartas, agus tha sinn ag ùrnaigh gun tig àm a-rithist far am bi e sàbhailte do dhaoine a bhith a' tilleadh dhan dùthaich sin, no a bhith a' togail an cuid cloinne ann, gun eagal ron riaghaltas aca a bhith a' cur smachd cho mì-chothromach orra, agus a' cumail na daoine sìos ann am bochdainn agus ann an eagal mar a tha an-diugh. Ach am measg trioblaidean an t-saoghail seo, a Thighearna, am measg ùpraid, am measg cogaidhean, am measg stoirmean a' dèanamh sgrios air na Stàitean Aonaichte agus galairean a' dèanamh sgrios air an t-saoghal air fad, tha sinn a' coimhead ortsa, a Thighearna, agus anns an dorchadas tha sinn a' faicinn do sholais. Tha sinn ag ùrnaigh, a Thighearna, gum bi do sholas a' deàrrsadh anns an dorchadas, agus gum bi a h-uile duine a' faicinn do ghràdh agus do ghràs nas soilleire ann am meadhan na dorchadais a tha mu thimcheall oirnn. Tha sinn cho taingeil, a Thighearna, airson na beannachdan a tha sinn a' faighinn, beannachdan d' fhacail, beannachdan do ghràdh, beannachdan do ghràis, na beannachdan a tha thu a' toirt a-nuas oirnn. Agus, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gum bi thusa a' toirt an neart dhuinn agus an dànadas dhuinn a bhith a' foillseachadh na beannachdan sin do ar coimhearsnaich. Ach, a Thighearna, tha fhios againn gu bheil amannan ann nuair nach eil sinn a' faicinn do bheannachdan cho soilleir. Tha amannan ann nuair a tha sinn a' fàs teagmhach agus lag nar creideamh. Agus, a Thighearna, ged a tha fios againn gur e rud nàdarra a th' ann an teagamhan, rud a bhuineas dhuinn a tha fhathast san fheòil agus nach eil gad fhaicinn cho soilleir mar a bhios sinn gad fhaicinn aon latha. Tha sinn ag ùrnaigh gum bi thu a' toirt dhuinn comhfhurtachd, gum bi thu a' neartachadh ar creideamh, gus am bi ar creideamh a' fàs annainn, agus gum bi sinn a' fàs nas eòlaiche ort, agus a' cur ar n-earbsa annad, mar a tha thu ag iarraidh oirnn anns na Sgriobtairean. Na rudan sin uile, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh nad ainm agus air do sgàth. Amen. Agus a-nis, a bhràithrean agus a pheathraichean, mar a theagaisg an Tighearna do na deisciobail, tha sinne ag ùrnaigh còmhla. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, agus an cumhachd, agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Leughaidh sinn a-nis facal an Tighearna ann an Soisgeul Mhata, anns an 8mh caibideil thairis air an 20, agus a' leughadh aig an 16mh earrann. Am Barrantas Mòr. A-nis, chaidh an t-11 deisciobal a Ghalile, dhan bheinn far an do dh'òrdaich Ìosa dhaibh a dhol. Agus nuair a chunnaic iad e, rinn iad adhradh dha, ach bha cuid dhiubh teagmhach. Agus thàinig Ìosa is thuirt e riutha, Chaidh a h-uile h-ùghdarras ann an nèamh agus air talamh a thoirt dhòmhsa. Thalaibhse, mar sin, agus dèanaibh dheisciobail dhen a h-uile nàisean, gam baisteadh ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh, a' teagasg dhaibh a bhith a' cumail a h-uile rud a dh'aithin mise dhuibh. Agus seall, tha mise còmhla ribh an-còmhnaidh, gu deireadh na linne. Gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail, agus da ainm gun robh moladh agus glòir. Amen. Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar Carraig agus ar Fear-saoraidh. Amen. Airson àm goirid an-diugh, a chàirdean, bidh sinn a' beachdachadh air an cuibhreann dhen sgriobtar a leugh sinn ann an Soisgeul Mhata, san 8mh caibideil thairis air an 20, agus gu sònraichte an earrann a th' againn, an 17mh earrann, far a bheil e sgrìobhte, agus nuair a chunnaic iad e, rinn iad adhradh dha, ach bha cuid dhiubh teagmhach. 'S e sin mar a th' againn san eadar-theangachadh ùr, san eadar-theangachadh eile tha e ag ràdh, agus nuair a chunnaic iad e, rinn iad adhradh dha, ach bha cuid aca fo amharas. Agus bidh sinn a' beachdachadh air sin, air teagamhan no amharasan nan deisciobal. A-nis, ann an dòigh, tha e car neònach a bhith a' smaoineachadh gun robh iad fo amharas, gun robh iad teagmhach fhathast aig an àm sin. Cha b' e dìreach luchd-leantainn Ìosa san fharsaingeachd a bha an làthair an sin, ach an t-11 dheisciobal gu sònraichte. Cha b' e dìreach daoine a chunnaic Ìosa ann an Ierusalem an t-seachdain roimhe, no a chunnaic e ann an Iericho, no àiteigin mar sin, a chuala e aon turas e, no rudeigin mar sin. Seo na deisciobail, na daoine a bha a' leantainn Ìosa fad bliadhnaichean a-nis, a bha gu math, math eòlach air, agus a bha air a bhith ag èisteachd ris, agus ag ionnsachadh bho na rudan a bha e ag ràdh, a' faicinn na mìorbhailean a bha e a' dèanamh, agus mar sin air adhart. Agus bha iad teagmhach. Dè bha iad a' smaoineachadh nuair a chunnaic iad an Tighearna, nuair a bha iad a' dèanamh adhradh dha ann an Galilee air an latha sin? An robh iad a' smaoineachadh nach b' e Ìosa a bh' ann, ach dìreach cuideigin air an robh a choltas? An robh iad a' smaoineachadh gur e taibhse a bh' ann? An robh iad a' smaoineachadh ma dh'fhaodte gur e Ìosa a th' ann, ach nach do bhàsaich e air a' chrann-cheusaidh, bha e beò fad na tìde no rudeigin mar sin? Chan eil fhios againn, chan eil an teacs ag innse dhuinn nàdar nan teagamhan a bh' aca, ach dìreach gun robh cuid dhiubh teagmhach. Agus chan eil ag innse dhuinn nas mò cò na deisciobail a bha teagmhach aig an àm sin. An e Peadar a bha teagmhach? An e Eòin a bha teagmhach? An e Anndra a bha teagmhach? Chan eil fhios againn. Dìreach gun robh cuid dhiubh, mar sin, cha b' e dìreach aon a bh' ann, ach co-dhiù dithis a bha fo amharas nuair a chunnaic iad Ìosa agus nuair a bha iad a' dèanamh adhraidh dha. A-nis, nan robh iad fo amharas, cha robh iad nan aonar. Bha iomadh duine ann an Ierusalem agus na sgìrean mu thimcheall a bha teagmhach mun Tighearna agus nach robh cinnteach mu dheidhinn idir, agus am measg nan deisciobal, tha fios againn gun robh Tòmas, mar a tha fios againn uile, gun robh esan teagmhach nuair a chuala e gun robh na deisciobail eile air Ìosa fhaicinn. Cha robh esan airson a chreidsinn gun robh sin fìor, mus robh e fhèin airson Ìosa fhaicinn agus a làmhan a chur anns na lotan agus mar sin air adhart. Cha robh e deiseil, cha robh e deònach a chreidsinn gur e Ìosa a bh' ann agus bha beò a-rithist. Agus chan e iongnadh a th' ann an sin. Tha fios againn nach e rud a tha a' tachairt a h-uile latha, gum bi cuideigin ag èirigh o na mairbh. 'S e rud a tha gu tùrainneach dha nàdar, mar a tha sinn eòlach air nàdar, gum bi a leithid a' tachairt. Agus cha bu chòir dhuinn a bhith ro chruaidh air na deisciobail nan robh iad fo amharas an latha sin. Oir tha fios aig a h-uile duine an-diugh gun d' èirich Ìosa o na mairbh. Fiù 's na daoine nach eil a' creidsinn gu bheil Dia ann, no nach eil a' creidsinn gur e Mac Dhè a bh' ann an Ìosa. Tha iad uile eòlach air an sgeulachd, mar gum biodh, agus tha iad air a bhith eòlach air, o làithean, tha sinn air a bhith eòlach air an sgeulachd seo air làithean ar n-òige, fiù 's na daoine nach deach an togail leis a' chreideamh. Ach dhaibhsan, 's e rud gu tur ùr a bha seo. Fiù 's nan robh iad air Lazarus fhaicinn às dèidh aiseirigh o na mairbh, agus na daoine eile a thog Ìosa o na mairbh, no a shlànaich e gu mìorbhaileach, 's e rud gu math ùr agus iongantach a bh' ann, agus gu math doirbh a bhith a' gabhail a-steach a h-uile rud fad 's a bha e a' tachairt, tha mi cinnteach. Agus ann an da-rìribh, tha fios agam gu bheil cuid den bheachd nach robh na deisciobail ann an da-rìribh a' tuigsinn na bha a' tachairt, mus tàinig an Spiorad orra air Latha na Caingis ann an Ierusalem, nuair a fhuair iad an Spiorad, nuair a thàinig an Spiorad a-nuas orra, agus fhuair iad na sgilean a bhith a' labhairt ann an teangannan eile agus mar sin air adhart, gur ann air an latha sin a thug iad airson a' chiad turas gu buileach na rinn Ìosa agus na thachair sa mhinistrealachd, sa bheatha, sa bhàs agus anns an aiseirigh. Co-dhiù, aig an àm a bha sin, às dèidh bàs Ìosa, às dèidh aiseirigh Ìosa, nuair a bha iad ann an Galilee agus chunnaic iad e, bha cuid aca fo amharas fhathast. Agus thuirt mi nach robh na deisciobail a bha fo amharas air an latha sin nan aonar, gun robh Tòmas fo amharas roimhe, agus gun robh iomadh neach ann an Ierusalem, mar a thuirt mi, a bha fo amharas na rudan a bha Ìosa a' dèanamh, na rudan a chuala iad mu dheidhinn agus mar sin air adhart. Agus ann an da-rìribh, fhathast chan eil iad nan aonar. Tha iomadh duine anns an eaglais, cho math ri taobh a-muigh na h-eaglaise, a tha fo amharas co-dhiù aig amannan. Tha teagamhan againn uile. Tha agam aig amannan. A bheil Dia ann, ann an da-rìribh? A bheil na Sgriobtairean earbsach ann an da-rìribh? An e facal Dhè a th' againn anns a' Bhìoball, no dìreach faclan daoine a bha a' feuchainn ri ùghdarras Dhè a chleachdadh airson miannan aca fhèin? A bheil ar tuigse air ministrealachd Ìosa agus soisgeul Ìosa ceart? A bheil Dia fhathast ag èisteachd rinn? A bheil Dia air ar trèigsinn? 'S e teagamhan cumanta a tha seo, a bhios a' nochdadh nar cridheachan agus nar n-inntinnean, do chuid nas trice na do chuid eile, ach tha mi cinnteach gu bheil sinn uile air am faireachdainn o àm gu àm. Mar sin, ma bhios na teagamhan sin agad an-diugh, chan eil thu nad aonar, tha iad air a bhith aig iomadh neach, tha iad air a bhith agamsa mar a thuirt mi. Agus bha ann an dòigh, bha na teagamhan sin, no teagamhan mar sin, aig na deisciobail, aig cuid de na deisciobail co-dhiù, nuair a bha iad a' faicinn Ìosa fhèin san fheòil, nan sùilean fhèin. A-nis, nan robh teagamhan aig na daoine sin, na daoine a bha air a bhith còmhla ri Ìosa fad nam bliadhnaichean sin, a bha cho eòlach air, a bha a' faicinn Ìosa fon chomhair len sùilean fhèin, a bha ag èisteachd ri guth Ìosa len cluasan fhèin, a bha an làthair Ìosa san fheòil air a' bheinn ann an Galilee, nan robh iadsan fo amharas. Ach chan e iongnadh a th' ann gum bi sinne fo amharas o àm gu àm. Ciamar nach bi teagamhan againne nuair a bha teagamhan aig na deisciobail fhèin? Ach smaoinich air na rinn an Tighearna tro na daoine teagmhach seo. Na daoine nach robh a' tuigsinn na bha Ìosa a' dèanamh. Na daoine a bha teagmhach nuair a bha iad a' faicinn Ìosa ann an Galilee air an latha ud. Smaoinich air na rinn an Tighearna tro na daoine sin nuair a dhòirt e a Spiorad orrasan air Latha na Caingis. Na daoine teagmhach seo. Labhair e troimhe. Shearmonaich e fhacal dha na daoine a bha an làthair. Agus chaidh iad gu iomall na talmhainn, air feadh na h-ìmpireachd, agus taobh a-staigh ginealach no dhà, bha bunaitean na h-eaglaise stèidhichte anns na dùthchannan sin. Na daoine seo a bha teagmhach agus iadsan a' faicinn Ìosa len sùilean fhèin, nuair a bha iad air an lìonadh le Spiorad an Tighearna, bha iad air an lìonadh le creideamh, agus rinn an Tighearna obraichean mìorbhaileach tromhpa. Aig amannan bidh sinn a' leughadh no bidh sinn a' cluinntinn mu dheidhinn daoine ann an eachdraidh na h-eaglaise aig an robh creideamh mòr, no creideamh nas motha na tha againne. Bidh sinn a' smaoineachadh air na miseanaraidhean a bha a' siubhal air feadh na Roinn Eòrpa tràth anns na meadhan-aoisean, a' searmonachadh an t-soisgeil dha na pàganaich. No bidh sinn a' smaoineachadh air na miseanaraidhean san 19mh linn no san 20mh linn a bha a' dol gu dùthchannan eile às an dùthaich againn fhèin agus a' searmonachadh an t-soisgeil. Bidh sinn a' smaoineachadh mu na Covenanters ann an eachdraidh na dùthcha againn fhèin, agus iadsan a bha a' fulang geur-leanmhainn air sgàth a' chreideimh a bha aca san t-soisgeul, ach bha dàna agus bha calma an aghaidh a' gheur-leanmhainn sin. Agus iomadh sgeulachdan eile mu daoine ann an eachdraidh na h-eaglaise air feadh an t-saoghail, o làithean an Tiomnaidh Nuaidh a chum an latha an-diugh, agus bidh sinn a' smaoineachadh orra, agus uaireannan tha sinn a' faireachdainn air ar nàrachadh, no tha sinn a' smaoineachadh, uill, ma dh'fhaodte gu bheil creideamh mar sin aca, ach chan ann mar sin a tha mo chreideamh-sa. Cha b' urrainn dhòmhsa na rudan sin a dhèanamh. Chan eil creideamh mar sin agam. Uill, cuimhnichibh na thuirt Ìosa ris na deisciobail nuair a tha sinn a' leughadh ann an Soisgeul Mhata san 17mh caibideil, agus aig an 20mh earrann. Thuirt e riutha, thuirt Ìosa ri na deisciobail, thuirt e riutha, air sgàth ur beag creideimh nach robh comas agaibh an spiorad olc a thilgeil a-mach. Oir gu fìrinneach tha mi ag ràdh ribh, ma bhios creideamh mar shìol de ghràinne mustard agaibh, canaidh sibh ris a' bheinn seo, gluais à seo gu sin, agus gluaisidh i, agus cha bhi rud sam bith eu-comasach dhuibh. Creideamh cho beag sin. Bha fhios aig Ìosa nach robh an creideamh aca cho mòr 's a bha iad a' faireachdainn gum feum a bhith. Bha esan a' bruidhinn ri na daoine seo, na deisciobail seo, a bha air Ìosa fhaicinn a h-uile latha, a bha ag èisteachd ri teagasgan Ìosa a h-uile latha, a bha a' faicinn na mìorbhailean a bha e a' dèanamh a h-uile latha, ach aig an robh creideamh cho beag ri sìol ghràinne mustard. Na daoine sin le creideamh cho beag sin, agus a bha às dèidh aiseirigh Ìosa fhathast fo amharas. Bha beag an cuid creideimh a rèir coltais, Ach bha e mòr gu leòr gun robh e comasach dhan Tighearna rudeigin a dhèanamh leis. Bha e cho beag ri sìol mu dhùit. Ach chuir an Tighearna an sìol sin san adhar, agus dhòirt a-nuas air uisge agus solas na grèine, agus dh'fhàs rudeigin às. No, ma tha sinn a' leughadh ann an Soisgeul Mharcais, agus mu athair a' bhalaich aig an robh spiorad olc. Agus thuirt an Tighearna ris, ach thuirt athair a' bhalaich do dh'Ìosa, ach mas urrainn dhut rud sam bith a dhèanamh, cuidich leinn agus gabh truas rinn. Agus thuirt Ìosa ris, mas urrainn dhut, tha a h-uile rud comasach dhan neach a chreideas. 'S a bhad dh'èigh athair an leanaibh, tha mi a' creidsinn, cuidich thusa lem eas-creideamh. Tha mi a' creidsinn, cuidich thusa lem eas-creideamh. Is abair ùrnaigh a tha sin, is abair eisimpleir a tha sin dhuinn. An duine seo, bha e a' creidsinn ann an Ìosa, ach bha fhios aige gun robh e feumach air rudeigin a bharrachd. Bha e feumach air cuideachadh Ìosa son creideamh nas pailt a bhith aige. Bha sìol ghràinne mustard aige, ach bha e feumach air uisge agus solas na grèine mar gum biodh, òn Tighearna, gus am bi an craobh a' fàs. Ach ma dh'fhaodte gu bheil teagamhan de sheòrsa eile agad. Ma dh'fhaodte gu bheil teagamhan agad mar sin, a bheil mi air mo shaoradh om pheacaidhean? A bheil mi air mo shlànachadh? A bheil mo pheacaidhean air am maitheadh leis an Tighearna? Tha cuid ann, tha fìor, a tha teagmhach mu na sin. Tha iad a' creidsinn ann an Ìosa, tha iad a' creidsinn gu bheil Dia ann, tha iad a' creidsinn gu bheil teagasg a' Bhìobaill earbsach, 's a h-uile rud mar sin. Ach tha amharas aca nach eil iad air an saoradh. Tha amharas aca nach eil Dia air an sàbhaladh. Cuimhnichibh mar sin, nuair a bha an Spiorad air a thoirt air na h-abstoil air Latha na Caingis, agus bha Peadar a' searmonachadh ris an t-sluagh a bha a' cruinneachadh timcheall air. Agus bha e a' cleachdadh na rudan a sgrìobh an fhàidh Ioel san t-Seann Tiomnadh. Agus thuirt e, agus tachraidh e anns na làithean deireannach, tha Dia ag ràdh, gun dòirt mise a-mach dham Spiorad air a h-uile feòil, agus nì ur mic agus ur nigheanan fàidheadaireachd, agus chì ur fir òga seallaidhean, is bidh ur seann daoine ag aisling aislingean. Is fiù 's air mo sheirbheisich agus air mo bhana-sheirbheisich anns na làithean sin, dòirtidh mise a-mach mo Spiorad, agus nì iad fàidheadaireachd. Agus seallaidh mise iongantasan anns na nèamhan shuas, agus comharraidhean air an talamh shìos, fuil agus teine agus smùid de cheò. Bidh a' ghrian air a tionndadh gu dorchadas, agus a' ghealach gu fuil, mun tig latha mòr agus glòrmhor an Tighearna. Agus tachraidh gun tèid a h-uile neach a ghairmeas air ainm an Tighearna a shàbhaladh. Bha Peadar air a lìonadh leis an Spiorad an latha sin. Agus thuirt e, a' bruidhinn na faclan a bha aig Ioel, agus tachraidh gun tèid a h-uile neach a ghairmeas air ainm an Tighearna a shàbhaladh. Agus cuimhnichibh na thuirt an Tighearna fhèin, gun tàinig Mac an Duine a shireadh agus a theàrnadh an nì sin a bha caillte. Ma tha thusa an-diugh teagmhach mu sin, ma tha thusa mì-chinnteach a bheil thu air do shàbhaladh no nach eil, cuimhnich air sin. Tachraidh gun tèid a h-uile neach a ghairmeas air ainm an Tighearna a shàbhaladh. Agus cuimhnich gun tàinig an Tighearna a shireadh agus a theàrnadh an nì sin a bha caillte. Tha gràs Dhè nas treasa na do pheacaidhean. Tha gràdh Dhè nas treasa na do theagamhan. Tha fios aige cho beag agus cho lag agus cho fann 's a tha ar creideamh. Ach thàinig e a shireadh agus a theàrnadh an nì sin a bha caillte. Na smaoinich nach eil do chreideamh mòr gu leòr airson do shàbhaladh. Oir chan eil ar sàbhaladh a' crochadh air neart ar creideimh fhèin. Chan eil a' crochadh air ar n-obraichean fhèin. Chan eil a' crochadh air dè cho math no dè cho moralta 's a tha sinn. Tha a' crochadh a-mhàin air saor-ghràs Dhè, tha a' toirt dhuinn gu fialaidh. Chan eil sinn airidh air idir. Ach na ghràs, tha e a' sireadh agus a' teàrnadh an nì sin a bha caillte. Mar sin, ma tha thu teagmhach mu do staid, gairm air ainm an Tighearna, agus cuir d' earbsa agus cuir do chreideamh ann, ge b' e cho beag agus cho fàn 's a tha e, agus nì esan cinnteach gum bi e a' fàs, agus gum bi e a' fàs torrach. Thuirt na deisciobail ri Ìosa aon turas, cò mar sin as urrainn a bhith air a shàbhaladh, agus thuirt Ìosa, sheall Ìosa orra agus thuirt e, do dhaoine tha seo eu-comasach, ach do Dhia tha a h-uile sìon comasach. Tha teagamhan againn, ach tha Ìosa na ghràs agus na ghràdh a' gabhail rinn, peacaidhean, teagamhan, 's a h-uile càil. Tha fios aige gu bheil sinn feumach air a ghràs. Tha fios aige gu bheil sinn feumach air an neart nar lagh-se. 'S e a thuirt e fhèin, chan iadsan a tha slàn aig a bheil feum air leigheas, ach iadsan a tha tinn. Tha sinn a' faicinn uair agus a-rithist anns na Sgriobtairean gu bheil an Tighearna a' gairm agus a' toirt an aire air na daoine a tha briste, na daoine a tha ag aithneachadh gu bheil iad ro lag, nach eil iad math gu leòr, nach eil an creideamh aca mòr gu leòr. Nan robh, cha bhi fios againn air an Tighearna idir, cha bhi fios againn air gràs Dhè, cha bhi fios againn air ìobairt agus bàs Ìosa Crìosd. Tha Daibhidh ag ràdh anns na Sailm, an spiorad briste, tùrsach trom, siud ìobairt Dhè nan dùil, ri cridhe briste brùite, a Dhè, gu bràth cha chuir thu cùl. Agus tha Pòl a' sgrìobhadh sa chiad, tha mi duilich, an dàrna litir aige a chum an eaglais ann an Corintus, agus san 12mh caibideil, agus thuirt e rium, is leòr mo ghràs-sa dhut, oir tha mo chumhachd air a dhèanamh foirfe ann an laigse. Mar sin, nas toilichte buileach, bòstaidh mi nam laigse, airson gun gabh cumhachd Chrìosd còmhnaidh annam. Ma tha sinn lag nar creideamh, ma tha ar creideamh beag agus fann, gabhaidh Ìosa ri sin. Is leòr a ghràs-sa dhuinne, oir tha a chumhachd air a dhèanamh foirfe ann an laigse. Mar sin, ma bhios teagamhan agad, ma bhios tu fo amharas an-diugh, ruith dhan Tighearna leis sin, agus gabhaidh e riut, peacaidhean, teagamhan 's a h-uile càil. Oir is ann gu sònraichte do dhaoine lag, fann, briste a thàinig e, agus is leòr a ghràs-sa dhuinn. Amen, agus glòir agus taing a bhith dhan Tighearna airson a ghràsan agus airson a ghràdh agus airson fhacail agus a' chothrom seo a bhith a' meòrachadh air fhacal an-diugh. Seinnidh a-nis aon uair eile a chum cliù an Tighearna san salm air an tug mi laoidh roimhe, an 140mh salm, no Salm 51, aig an 15mh earrann, trì rannan. Mo bhilean tha air druideadh suas, fosgail, a Dhè nan gràs. An sin do mholadh le mo bheul, cuiridh mi an cèill gu h-àrd. Oir ìobairtean chan iarraidh leat, no bheirinn dhut gach rè, an ofrail loisgte fòs air bith, chan eil do thlachd, a Dhè. An spiorad briste, tùrsach trom, siud ìobairt Dhè nan dùil, ri cridhe briste brùite, a Dhè, gu bràth cha chuir thu cùl. An trì rann a tha seo, agus bidh na faclan mar as àbhaist a' nochdadh air an sgrìn. Mo bhilean tha air druideadh suas, fosgail, a Dhè nan gràs. Mo bhilean tha air An sin do mholadh le mo bheul. An sin do mholadh le mo bheul. Cuiridh mi an cèill gu h-àrd. Cuiridh mi an cèill gu h-àrd. Oir ìobairtean chan iarrar leat, oir ìobairtean chan iarrar leat. No bheirinn dhut gach rè, no bheirinn dhut gach rè. An ofrail loisgte fòs air bith. An ofrail loisgte fòs air bith. Chan eil do thlachd, a Dhè, chan eil do thlachd, a Dhè. An spiorad briste tùrsach trom, an spiorad briste tùrsach trom. Siud ìobairt gèin an dùil, siud ìobairt gèin an dùil. Ri cridhe briste brùite, a Dhè. Ri cridhe briste brùite, a Dhè. Gu bràth cha chuir thu cùl, gu bràth cha chuir thu cùl. Gun robh gràdh an Athar gar cuairteachadh, gliocas a' Mhic gar soillseachadh, teine an Spioraid gar lasadh. Agus gun robh beannachd an Trianaid Dia a' laighe oirnn, agus a' fantainn còmhla rinn, an-dràsta agus gu sìorraidh. Amen.